Domi Gariba daa gbaagi n bipuɣinga n kuli buo din tu ni bɛ bu bia shɛm. To piɛla n nabala, yi nimbili n yɛn nya. Zuŋkariba. To zuɣu maŋ kpahigu ni nya puni o tum tumsa shɛli o ni chani tumdi maa bɛ tɛha ni ʒimi bala. Kariba. To yɛlimaŋli, man ni mi ka binshɛɣu ni tooi ku sɔŋ ti yɛli gaŋ guugi ti yi di sɔŋ ya ŋɔ lana ka o di paagi o yaannima. Ka chɛ ni yɛli ŋɔ maa, Gariba ko n-nyɛ m bia. Naawuni yi chɛ ka o ti paai gbana ŋɔ ʒini, Gariba o ka o ni yɛn niŋ shɛm, ya ŋɔ nim ni zuɣusuŋ ŋɔ. Kariba. Zuu. Yɛlim a ni nyɛ ninvuɣ so ni a ni yi luɣ shɛli na. N yuli m-booni Gariba. M ma paanu, a ni tooi teei ni m ma daa yiri yili ŋɔ ka mali lan puli chiri gaŋa. Di ku tooi niŋ zuŋɔ, di ku tooi niŋ biɛɣuni. Karasu! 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 Ni dadarima ka nam be Gariba mini o zonima. Ni di ti niŋ ka o paagi o ba yili n-yɛn nyɛ o kɔŋ ka a koora. Goona ŋɔ jɛbu maa mali. Kɔi! Lala bini ŋɔ maa ŋuni ya, di ka din niŋdi luɣ shɛli. Kalinsi nyaaŋa, di chɛliya ka Gariba diri fara. Dama Gariba n-ziri so, chɛliya ka Gariba diri fara. Gariba. M bi nya binshɛɣu din ni tooi chɛ ka a bi nya a ni bɔri shɛli. Di zaŋ n nuu pa a zuɣu.